So we cover this food with the blood of Jesus. Amen. May God, amen, amen. Wait, wait, wait. Uge, uge, uge. He say, amen. I'll show you. I'm not sure where you go show me like that, dey okay. Yeah. I'm not allowed to drink it. How many is there? Bring one for me. We cover this jollof rice with the blood of Jesus, carrot with the blood of. I put one inside the freezer. It's there. It's two. It was, Check. It was Okay. Two, not in the freezer, inside the fridge. So we cover this with the blood of Jesus. God, please provide for those who don't have to eat, so that they will get food still chop. Oh, this life, eat oh, no matter. You don't pre-finish. Yes, so no matter. Inside the fridge, Take it, share it with Purity if she want. Drink her already. Okay. It's three. So my lovely people, may God provide for you. May God bless you. May God grant your heart desire. May God give you a good man like this, my husband. Yeah, me A hardworking man. Amen. I go. But not fuck up. If you fuck up, you go treat your fuck up. This man, if you fuck up, you go treat your fuck up. That's what it's supposed But I like man like that. Yeah. I not like lazy man. Yeah. I not like man wey woman dey turn to You already turn to Why eat you talking about honey. that first. I not like man wey be say woman dey turn to house girl. This house na my good, Yeah, correct. This house na my husband be man, na me be woman. Before come, So many house dey wey be say na their wife na be husband. Why the woman na dey talk? This man na dey talk. If I dey fuck, if I dey fuck, even if na this live video, but I don tell am say abeg. Even if I fuck up, abeg, no treat my fuck up for live video again. Dem dey use am, dey error us. Dem dey use am, dem dey use am, dey use us make money for social media. Abeg. Na their self, they don't know wetin they do. Honey, no be lie. Na our fuck up na give the followers o. Yeah, na you know, na you fuck up. Me, I no fuck up. You fuck up, you come live video. You come now. I will say you not come there for see You not pray now. Pray make we eat now. Make we eat now mukbang. Na so dem dey talk put for mukbang now. Ni. No, make we eat first. Na so dem dey talk put for mukbang. All the prayer we pray, you still remember? I remember. I say may God bless my fans, my followers, my supporters. May God provide for them. That way you pray. I pray. Oh, I pray. Please, guys, pull up a like. This one is going to my fans, my followers. God bless you. I love you all. Like me, like me, we not gonna get fans. Like me, we not gonna get fans. Where this one dey go? Where are you going? Not go anywhere. Oh. You get Don't go out of the house, eh? And you get fans. Nora to the church. Okay, you are going to Nora to the church. If we see you for the supposed to take to the school, you are using it to play inside the church. Is that normal? Is that what? Why are you taking? This your leggings is this not enough. Leggings and this thing you wear. You wear it. You wear it at all. I wash it today. Yesterday, I be there before yesterday. I just wash it there. Okay, you mess this one up. Tomorrow you are going to school. This one is okay. Don't wear any other shirt. Wear this one to play. This one is right. If you don't want it, you stay inside the house. I'm using carrot. Yes. And inside the church. Only the church. What did I say? Why are you taking down this thing? No, the other one, the other, you have a lot of children. Please, guys, share the video. Make we eat our mukbang. There's one thing you bring from your sport. That one you have bought before. Why? Tomorrow I have sport. Double tap, guy. Mama, wash my sport bag. Mama is washing my sport bag. Double tap, double tap and share this video. You don't want marry one day. Abi you not marry. You don't want marry one day. Abi you not marry. Why you not dey support me? Why you dey do like that? Wetin you dey find sef? Wetin you like? Abi na only no get wey dey lie, wey no fear, no let am swear again. Abi na Monica wey be like that. Na no dey support family. Inside the church, oh, I don't want to see you. I don't want you to go out of that place, eh? Okay, oh, I hear you. I hear you. Oh, I hear you, Mrs. Correct. Correct, what you type? Yeah, we're not running now. TikTok, abi what? Facebook. Yeah, we're Facebook. Okay. This one. Honey, I love you. Let me tell you how much I love you today. I love you too. You are a hardworking papa. You are there for me. My husband, eh? You, let me just say what I want to say. Okay, say it, my love. You yourself, you know that I really love you. But if you want to come and be competing yourself with all those rubbish fake life on Facebook, on nuisance, all those rubbish fake people, life people, I will not take it. I will not. I will not. You not see Abuyori. You not see Negewi. You cannot use me to compare all those I never do it. You are better than them. God forbid. Yes. God forbid. We can normal guy like the time I not stop. We stop. We get in competition. It's a yawa. It's a yawa because I like it. Not be Facebook dey give me money. You dey work. Not be YouTube dey give me money. I dey hustle. Na your hard earned working. We go call the same one person say because say that they give out. Now they know who they buy anything for me, they buy for her. We not buy for Mona do na live. Mona leave us, mo breathe. But you people are not compensating. Mona leave people where they not donate for. Mo will breathe. Where, because every man, people wey not, they not donate money for. Mona leave us, mo will breathe. They not donate money. They not donate money for me. Oh, Mona let us breathe. People wey not say that people they watch me. Who they help? You watch a lot of yourself. That Honestly, when Facebook agenda, when we no talk call now, ni Facebook e do restrict. Be no restrict. Oh, restrict we all those things. I use our. Yeah, my help our pa. I know you do yata. Ya gbazu, ba ya gbazu, ba mo gbogbo to fule gbi ya ba ya ma ya ya we. Wa ta lo ba mo ma gboto. 3 million. De mi agbon ni ata. U bere make ke kan we mi live video bere mi ye. Me view and me support. Wala ja do ate ije me, ije rira, ije sokwa, ije wona. Wa ta live video. Una get any better to una They not get to. Ije fuck up. Una get any full content una dey carry come out for live video. Not be so the cause person, the bully person, not be una dey do. Who bully pass? Now come out, come dey talk. Say na say mama. Who fire pass? The other one come and say who the most successful. Yo, they go say the cassava wey they never see for their person wey council give us, e go tie blow blow put for us. They say bias because that they compare me wey be say something dey my own way. I no dey do competition with una. Wa ye gbo ami wa we bi wa ma wa gbazu o. Our money I donate go na ya mu je rent re. Ana mu ye, ana mu je what, ahu je what you ana go ne, ana pay wa. Ana pay rent ni je. When you are compare me, all like I do ata wetin you saka. Na after two grandma. You come out, you call the shout. Eh, Jenny, Jenny, you call the shout. Na ye be tabu ye go wa. Me, you not be mate for life. Now let people wey dey go father you not be ozuo. Not be lie. They no dey tell us the truth. Because if me I dey godfather anybody today, if that person dey share the video, guys. If that person dey error, I go tell that person say wetin dey worry you, why you dey behave like this? E no make sense now. Not do like this, do like this. But if you dey godfather that person, if person dey go astray, e dey go wrong. You no go fit tell us. You no go tell am. You no dey tell am. Who you help? No be say na go come. Who you help? They bully me so tey small cassava small. I no dey use eke rubber. All I don't even tell na one go like this one. Why take it there? One all of na wey dey make for life. Na fit hold me for Benin. Na fit hold me. Mona take get sense. I no dey use eke rubber. Since when I dey this life, since I was born, I no know. I never do eke rubber once. If I don do am, make wetin I come find for this time, I no see am. Wetin I dey use eke rubber dey do? Since I was born. So I go carry eke rubber. I go carry rubber cassava, say I wan put am for my kpekus. I never try am before. I never do am before. If I don first do am before, make I kpai. Make wetin I come find for this life, make I no see am. Woman wey dey do vaga eke rubber, come dey talk to man wey get real cassava, strong one, big one. Mona go ask Jerry ex-girlfriend. Every day, small cassava, small cassava, cassava wey you never see o. Na only the prick wey person don do vaga, na you fit talk about. E small, wetin me I dey do for here? I go run o. Me I no fit manage because I no wan come go dey shit on my husband. I no wan go dey, how dem dey call am? Dey do eke rubber since I was born. Since I was born, come big reach like this. I never use my money buy eke rubber. I never see am for inside my house. Rubber cassava. Na because of social media that make me dey use rubber cassava and Rubber cassava what? Because of social media that make what? No, if you talk as the real name, rubber prick. I don't know whether Facebook, I don't want make them block my Cassava, I don't understand your talk. You don't understand. I say since when I was born, I never see rubber cassava for eye. I never, only you no understand what I dey talk. I no use the real name. Correct yourself now. I never see rubber cassava for eye before. My people, wanna share this video. Na quarrel na, but you tell them na. Na quarrel. But Na wetin we dey talk for inside house. Say if you wan leave me, wetin me go tell people? Nobody go carry you, they'll leave you for me. I no want make they carry my husband. Okay, if na true, why I no leave her? Eh? No, sanitize. The real ekia, the real small cassava. No, sanitize. Bring your cassava, make we see whether e no really small. Any woman wey tell you say this man cassava small, e still dey there. Na lie the woman talk. You know say women dey want snatch your husband, the husband want you style run leave am. You dey craze, no sir. Bring your cassava for this live video, come show us. Okay, honey. Okay, my love. Okay, my love. No, sir. I want make no sir comment. If you no comment, I'll block you. No, go Forget no sir. Make they comment. That one na part of life. Everybody no feel like you. No sir, comment again. Na no go gbera gbiju no sun wo. Maybe a jerry cow we mu fu ano mama re we can ni da we. Ah. Awu ye ola jara ta ma da fi yan. We agbo mama da fi yan. O se laluwe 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 agbo mama. E video ni ro ni. Wa mi ni ta. Eze yin ya e. Na person come, na person come man. Na Monica come and talk say your husband, he don lick kpekus, lick kpekus, lick kpekus. Him life no better. Na him own, na him take know say any man wey dey lick kpekus say him life no dey better. God bless you, no sir. He say na my side, he dey make I quick answer. No sir, thank you. You forget. God bless you. God bless you, no sir. You say na my side, you dey okay. He come out. He say your husband don lick kpekus, lick kpekus. Say na him make him know say many men wey dey lick kpekus say they no dey better for life. Na so Monica, na so he talk. No be lie. Una no use am go viral. Na my own. Wait, people na lie. It's okay now. Me, I no invite you for this talk now. Just suffer dey eat your food. I make me break you and I don't want me wey dey gbura extra end. Extra end. You understand? Na so e be. Me, I no fit come dey compare myself with all those people, all those hungry lion wey dey social media. No be all of them o, especially those cyberspace. All those one wey don tire for Europe, wey be say they no fit work, they no wan do anything. Even some wey they even give 6 months now, they no wan hustle. They all dey there say na to dey bully people, na be their occupation. You cannot bully me. Because if I follow una the way una take dey bully, I'll come miss track sometimes sef. My family even come fit come dey vex for me. Na make me wey be say I no dey too send una for all the bully wey una dey bully, and that bully no make any sense. Yes. Because not someone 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 agbo. Yeah. Ari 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 someone. Person wey dey Nigeria wey be say you see dey do like book, me don dey Europe, I don position. Na now wey you come call na me we come dey do competition. I just tire. Because then who are the big benu nele de ogodo muri. You know if even the pig na pig, even they say you carry go America. That one na truth. You know if you come put say na pig is, if na pig is, na be say you don many. Yeah. Pig na pig, goat na goat. When you come put west, na be say na goat is. You come be goat, you come many. You understand? You no fit use me take compare all those kind of people. Or person wey come, when me na ime na only omukpa ebia na ebe me na position na so anwu na igo na are me ya na ama. That one no be me ne we nyaga ne e document of my ye me. You understand? Me na no be level. Abi o no ka aro we socha for Netherlands dey gbe wo na we kia gbe aga we ya or we black job or we ya. Since when I enter Europe, I never do black job since I was born. Except when I dey Italy. Na later I even first delay my document. I dey Italy, I don get document, real document. I still dey do black job. I dey work for where they dey load container. Yes. Before I locate come Germany. Share the video, guys. Since when I dey in Germany, since when I dey work, I no dey work black work. I'm a transparent person. But I come see all of una, the one I dey fool and say, Eri ejeri ma wana. Obu wa no ma du. Dem dey jealous us, honey. Ma kaime. You understand? Jealousy is real. Because do your thing, but today now nobody go come and say na you donate money wey dem take do mama burial. Or na so you donate money wey dem take give mama for put mama for rent. And all those people wey dem donate money to put their mama for rent, now dem dey make noise pass for social media. Dem dey shout pass for social media. Dem dey insult You come out for live, you come dey shout, dey insult people. That one no be saga. No be say that you do saga pass. Thank you for the star. Thank you for the rose, Sonny. Dem don give you rose. You even do one. You even do one message that dey say if you see me, you beat me. I don see you for many many places. Na only hail you dey. Na only hail you go dey hail you, make you forgive am. I will still give you money, dollar. But you never give me any money one day. He never give you. I be like your baby mama. Me, woman no go, me for my life. If say I'm not a responsible man, woman don born one pikin for me. Now I put money for your head. I pay bride price, go law, go court. I do am. You wey dem don born four children for now, five now you dey pursue now. You never even do traditional. Talk like say court marriage. E even dey lie to the woman. I no even better pass you. Dem give you 4 point something million now. You go dey lie to your baby mama say na 280 something. Na a woman na e dey deceive. Na dem give you. Mama etu wa ya wa gbo wọn mu. Iya wa sun wo. Eh? Amen. Since when I do my traditional and my court wedding, I'm getting to 10 years. Next year, na I be 10 years. Me and you no be mate. If you want to saga, go dey do saga with people wey be say you don just need all of una first dey camp that year. Wey still get baby mama, wey dey do competition of children. No call my name. It's a very big pity say sometimes people dey call my name, sometimes, "Wa dem boy na." On the wa mi wa ibubo iwa ikhi enya ya. Ibubo iwa ikhi enya ya. You don't see my husband. Iwa ikhi enya we ikhi enya ya. Lelo boy na je na ri to to je. Oye gbofti. Wa go. I don't go for less. I go for the best. Oswald, no we have a scraper the road. Oh, I don't go for less. I go for the best. Support man wey put money for your head. No be man wey you use dey do baby factory o. Support man wey put money for your head, wey carry you go court, wey marry you. No be man wey dey use you dey do baby factory. Wey dey use you dey make money. Wa be wey dey be baby wey nyaga is say lapi. That wa gbe me gwa. La ya ya gba yo yo bo e gbaza na ni gbo e. Won. I don dey win you o, you know it o. I just dey talk. I don win my husband. Even if me I still dey talk, me I dey talk, I dey eat. My people, my lovers, I don win my husband o. You dey talk, no say make you no eat. You dey talk to entertain your fans, your followers. You dey talk to entertain your fans, your followers. But that one no say make you no eat. Your followers no be my follower. Na your followers. Na your followers. Na, no, na me as you dey here o. Who no know Jerry for this social media? Because of me, I know wetin dem don do this man. If this man no love me, I for don be single mother. If to say this man no love me, I for don be single mother as dem do me reach o. As dem don do me reach, I for don be single mother. Please, guys, double tap, share the video. If to say this man no love me, I for don dey look for the third man. I for don dey look for the third man because I have two children, I have two father. That is, sorry, I have two children, I have one husband. Sorry, I'm sorry for using that word. I have two children, I have one husband. You understand? So, dem for don dey count and follow me o. Dem for don dey count and follow me. Because dem go gather scatter your marriage. Dem go gather spoil your marriage. Dem go gather disgwagwa you. Dem go gather say a lot of things. At the end of the day, dem go come still dey curse you, say, "Eh, you no stay husband house o. You no stay husband house o. Your husband don drive am." But dem go forget. This small water first. Take break. Break, break. Dem go forget say dem don scatter your marriage o. Dem no dey know say dem scatter your marriage. Dem no dey know. Dem no dey know say the evil wey dem dey do dey scatter your marriage. Dem go lie for your husband head. Lie. If your husband no get sense, he go run leave you. He go go carry the woman wey even worse pass you. If your wife no get sense, thank you for the rose. If your wife no get sense, he go run leave your husband. He go go carry the one wey no be you. Don't listen to anybody o. Love the man wey love you. Love the woman wey love you. Make two of una join am together. Take care of your children. Because children, they are blessing from God. Don't listen to your mama, don't listen to your papa when it comes to marriage. Listen to your wife, listen to your husband. Na two of una na dey the game o. These social media people, I will say my husband listen to them. I for don be single mother. Their brain also strong reach my own, and I make am. I for don be single mother o. They come dey lie. They know the truth say na lie I dey talk, say na out of anger na I take talk wetin I talk. Out of I no wan make dem come snatch my husband, I mean, take wetin I talk. They know the truth o. Because, honey, wait, make I tell you. They know the truth, but they decide to drag us. Make sure say the marriage scatter. If na really true wetin they talk or wetin me talk say na true, wetin me I still dey do for here, I dey craze. They know say that. No, wetin me I dey do? They dey wait make they come test your thing now. At the end of the day, they wan come do am. You understand? At the end of the day, my people, at the end of the day, my people, they come do, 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 the thing no work for them. I don tire. They come even dey talk say sef, wetin you see for the Esther body sef? Wetin the Esther don use juju, don use, I no use juju, na love. Anything wey you see between me and this man, na just love. You know say I love am genuinely, wholeheartedly. I'm there to support him the same way wey my husband dey support me. No, you still love me now. To say you no love me, I for no know. I for know. Please, guys, share the video. The thing pain them well well. E come be like say they come dey shame. The shame wey they be carry come this family, na they come carry the shame. They come use am sewu sagbada. So tey the CEO wey dey talk say, "Small cassava, smelly kpekos." Ekio dafi yeze dem win ekio rubber ye iwa uwe social media. Ekio rubber eye iwa u. Na Monica make that thing go viral. Na Monica, na saga us. Na Monica. Honey. Sorry, my love. Na Monica. Na Monica na make that thing. But at the end of the day, Daddy Cow, Daddy Hot, Daddy Hot, cassava no dey work. You na know say if woman lie to take save im marriage, so far no kpai your husband, you fit lie wey go save your marriage. No lie to kpai your husband. No lie to kpai your husband. No lie to kpai your husband. You fit lie to save your marriage. You understand? How long? But no lie. How long you want to lie save your marriage? Okay. You okay? Yes, now. How long it last? Because this life, nothing dey last forever. And I mean, they tell you now. Say, but some marriage. Wait, wait, you wait now. You wait. Okay. Not the rush. Okay. You say you fit lie to save your marriage. Yeah. How long you go lie to save your marriage? Not be that kind lie like me and your own, and na you come live video. You know, before I no dey talk about our own. Na that one na make me use that word. Okay. You no understand. Na make me use that word, my love. Okay. Okay, thank God say you don't understand. No, no, I understand because when you take talk, I say you feel lie. Na make me use that word. Now I say how long? Because you know why? Not be that kind lie. Wait, wait. You know, see, like you now, you know, see the way women dey toast you that time. Will you wait now? You know, the women was after my husband because my husband fine. You wait. He get good job, everything. They want snatch my husband from my hand. They want snatch my husband from my hand. Wait. My people. Wait, I no dey against. Na God dey give children. You wait. I never born the number of children wey my husband want. No mean say I no go fit born, and na God na dey give children. Thank God say I don already fit born at all, at all. But woman go come dey toast your husband. This abroad, e no easy. This abroad no easy, eh? This abroad e no easy, my people. So if they see na already made husband dem dey find. Already made husband. Man wey don dey work, man wey don make am, man wey don try, na dem dey find. Dem no go look for their own. Now I come tell my husband say, this one wey be say dem just dey eye you now, dem wan use style kolobi you. Now I say, lie, lie you. You no get where you dey go because me, I no carry person, na my own I carry. Na my own now. No be only me one you don put money for head. Well, now. Na only me one my husband don put money for head. And since I was born, no man don put money for my head o. Na my husband, only my husband. Na him don put money for my head. You understand? So, Me, I be brand new for money to put marriage. I never do marriage before. Na my husband. Now I still dey. Now there somebody go come say he wan come use style style. Because say my husband get swag, he tall, he fine, he get work, he get big cassava. He wan come snatch am. Now I say, me go tell them say you get small cassava, make dem leave you for me. I no want make dem collect you for my hand. Happy Sunday. I no want, even if I no want any maybe make dem just leave you for me. The whole world, they will abeg leave my husband for me. I no carry person you. Leave my husband for me. Oyibo marriage, some of them, they go born one pikin or two, or they no go even born, they still love their self, they still dey together. But for Daki o, you come see them with their smelly kpekus, with their rubbish kpekus, with their infection kpekus. They come dey find marriage wey be say they love their self, they suffer, they try for their self. They come dey find as they want to destroy the marriage. Yeah. How they want to scatter the marriage, now they dey find. They come dey find everything to snatch your husband. This our city now. E get one lady wey be say e husband, because I say e dey do holy holy, e no wan talk come out the way I take talk come out. E husband don go give another woman belle. E born the first one. Na the second one now, now e get. The woman shame no let her leave the marriage. Na see improvement now. Which can be improvement? Not try am o. That one na improvement. Not try anybody. Iya agbera gbisue. Na takere na. Me and Jerry na. Till death do us apart. Nothing go come between us. Because say the woman, my husband love me so much. Na the love wey my husband love me, na make me still love am back. But because of èmi náà wá fẹ́ nà ó nàgbọ̀n yá kí ọmọ. Èmi náà fẹ́ nà nàgbọ̀n yá kí ọmọ. They come hide for that thing because they know say we love each other, we are beautiful. My husband is handsome, me I'm beautiful too. I'm not a ugly woman. God give us children, thank God, we are appreciated, but it's not enough. But we still want more. But they come pass inside that thing, use snake, use style style, want take come enter, come take scatter a happy home, a lovely home. Come tell you say, this our sister wey I dey talk so na Duisburg here dey iye fun iye na ewe. The husband don go dey give another woman belle. He born the first one, he get belle for the second one. He go still born the third one. I wish say I no open my eye. Even social media sef, people wey carry me come social media, God go bless una o, una do well. If to say una no carry me come social media, You know people wey carry go. They for carry my husband for my hand. They no know wetin I dey go through. To marry handsome man no easy o. To marry man wey get good cassava, wey dey work. Wait now, if you not E no easy o. Now, if you not behave yourself, social media cannot stop me to stop nonsense. You understand? If say you not Me, I no dey behave myself. Now, listen, now they tell you now. Okay. If say you not behave yourself, say you can't think say the way the social media take enter your brain, say you want misbehave. I go position you, they go see sound. I know. I behave myself, but Yes. I behave myself. You understand? I know. No guy dey be pass. I no dey owe anybody explanation, but I see you say you are a responsible woman. You are capable the way you do things, but it's not yet for me to talk about you or maybe me I can't classify some kind of things on social media. Time is still coming because I mean, myself don't tie white in yaji. Otomi when and I immune is one. But you people just want to pay somebody that is on his own, to pay that person that person is not, that is maybe his effort is not going, is not improving. It's not going far. Or all those kind of things, because normally, I don't go and they didn't do cyberspace, but mommy no yawo, who are managing, be my who are but una come the reason person wey be say, because if now the one that don drag me reach for social media, if say I want get page, me I monetize. Me, I for don even blow pass Ewi. Yes, now. I for don even My blow pass. husband get I for don what even for blow mat. pass most of una wey dey do that una do, una get swag. Una no get anything. Una be mugu. I just dey use it. Happy Sunday. Even go reach. Your fans dey greet na your TikTok. Happy Sunday. Happy Sunday. Even Omozuo, he no talk pass me, but Na I me mean, dey that is owe my not my, husband. that is not my calling. My wife no fit dey social media. Me, of course, dey social media. Call it work. Dey work o, that God your work. forbid. E get wetin dey do I for dey me. work, e dey count. Even though say you get 1 million, you build that for Maybe social they can media. block you anytime. You build that for social media. E different for me wey dey work for Germany, for Deutschland, wey be say I dey count say You dey pay tax. I dey pay my tax. My tax I know say Facebook dem still dey pay tax, so TikTok dem dey pay tax. Okay. What of person wey be say never get document, e dey work for social media, e wan take pay tax? Na illegal e dey dey now. Maybe that person you own e dey use, sha. That one na backward, that one na backwardness now. Yes. You dey cut again, yeah. Kakabo. You come use me wey dey use my own direct paper, dey Your name, everything. Dey work. That person wey be say, dey support that person wey dey bully person for social media, dey use another person paper take dey bully person for social media. You come compare me with am. No, dem no be mate. Well, all of them wey you say dem dey rant, so all of them na illegal. All of them dey for social media. They no get level. Illegal, level paro. You na me, you come come out, come carry my own identity, come come out, my identity, come come out, come take dey follow. Share the video. Why soon? I will not do that. I will not do that. Share the video for me. Yes. I will not do that. Come out for live video, come dey brag, come dey talk wetin you don't know, come dey talk wetin you don't, wetin you know, but do your thing, I do my thing. You eat o, I don dey win you. Me, the way me I go dey swim now, you no go finish that food sef. I don already full. Okay. But I don win o, your own still many pass my own. No matter about you, just say I don win. So that is just the truth. Fans, social media people, share this video for me. If una no share am, God dey watch. Because una know say truth dey wetin I dey talk. Una know say wetin I dey talk na truth. You understand? Na one maybe say I come mislead my wife say you come dey insult boy you no suppose to insult. I will not. I come turn to vampire. Agwa. No, what your bonerian, when you are bonerian, e get where my wife go do that. I say, "Honey, stop. Mass break. No pass there." Na me dey turn am, na me dey run am. Me here do use social media, ni do ku egbe, you wa, ni do avie wa. All your mates go dey go outside, dey enjoy life. Happy, you go come You come dey hide for house because you don spoil, you don unelelele ya ne. Mo warrior, oria warrior then. Me gba ma video. Social media still life for my head. Social media still give me the name wey no be my, but with time people go know. But social media good, e help me well well. Who know don know. Na people wey Wey no know, e no still concern me. Social media help me well well o. Social media. Ogere ya. E help me well well because see now. Na don full. Don full. See my husband, me see where me for stop. Me I don tire. See my husband, na me win the food. The food challenge. Share the video. Share if you don't share wetin you get. Share the video. Put love and like. Social media can help you. It can destroy you. If you let social media destroy you, my own. Even both the people wey stand say, "Oh devil, please guys, put love and like, double tap." Even the people wey stand say, "Oh devil," they want see us say we scatter. They want see us say I dey cry. At the end of the day, everything come turn to trailer. You know trailer now. You no fit put trailer. You no fit push trailer. God come use our life. He come build my marriage. He come cover am with the blood of Jesus. All their evil come go back to them. Good morning, Diamond. All their evil, everything. I dey see some influencer now wey be say their marriage don cry come out, everything. My own was on social media. Even be myself, I be think say we no fit survive am. Edo cyberspace. No, you know why we fit survive am? Survive am because wetin dem dey talk no be true, na lie. How we say na true? Everybody for don go their way. They all dey fool theirself. They talk, talk, talk because of. They think say that the kind of fake life wey they dey live. Good afternoon. Good afternoon, everybody. Yes, marriage wey I dey for almost 9 years. Na 10 years I wan complete so. You understand? Compare me wey person wey be say they don born for you. I never carry rubber cassava come social media now. Am I mujo? Na only one pikin I born wey my husband go put money for my hand. I even tell my husband say, "Honey, wait now, I'm still put time. Make I forget my dream wedding." My husband say, "Him money wey he get, he go reach, mo dey go." I tell my husband, "Honey, wait now." The wedding, then I represent the wedding. No, is where you fair my. I saw you both in a party yesterday. Thank you, my love, my fan. If you see me, come and be greeting me. Oh. If you know you are my fans, don't see me at your face so that I will appreciate you. I will thank you for supporting me. If you know say you be my fans, if you see me for party, come greet me so that I'll hug you and say thank you for supporting me. You know? So that be the thing, my people. They really try. Person wey and the husband fight for social media, and person wey carry AK rubber come outside, which one come responsible pass, my people? Carry AK rubber, tell the whole world say your husband cassava no dey work again. AK he winner. Okay, we no, okay. Ima e fight with social media na. E benefit o si eso. E go ka me ya ge wo o si eso. O. E ge me bi me ya mo. E we sa ga ga anya. Mujane. Gu e guan. Okay. Not because say na benefit money na cause quarrel for the fight. Not be say my wife e go do adulterous na cause quarrel for the fight. Not be say me I go give another woman belle na cause quarrel for the fight. Not be. Not because say I thief my wife money wey e keep na cause quarrel for the fight. Not be. Na say my love, I beg, no dey do saga with all these people because the saga connect to your family. Stop. I be bad man, I be good man. You be correct man. If una take hands now, una know because me I will not support my wife to be insult anybody wey be say is not worth to be insulted. Yes o, I will not take it. Wa wa amo ebo gbe gbogbo awudan wa ya. Ya ya ri e. Ma ka me. Okay, ya ya ri e, okay. When it's time to say my wife is okay, it's okay. And also my wife, he tell me that it's okay, it's okay. Yeah. Ima be oko when mo life jo give gbina la gbo na gbina la ja. Ibo bi di. Ibo de, I will settle. My people, I gbeda ba ne. I don win my husband. Na that win you dey fight. Yes, na wetin I talk. Na competition. See my food, see my husband. See where he eat am reach. My own na my own food na I finish. I don win na that one. You know say na that one. I will say we set money. I just forget only for your set money o. You for your set money, make I for chop your money. E no matter. The next food challenge wey we do, you set money so that I go use money. You see my husband say he like money. He say if na food challenge, he say if na money. He see wetin person like, right? He say Monica and Blessing CEO. Who lie pass? No, Monica lie pass Blessing CEO. CEO no dey lie o. Monica lie pass Blessing CEO. Blessing CEO, Monica, eh? Monica dey, guys, Blessing CEO dey learn for where Monica dey. No dey use Blessing. Blessing na another content creator wey I just tire o. Blessing no dey do saga o. I just tire. Come out, you go snap another person toilet, come say na your toilet. E go say na your toilet. Another person hotel. E go say na your hotel. Blessing CEO never talk say another person hotel na your hotel. Wait o, please. Point of correction, abeg, make una no dey use all those content creator wey dey Nigeria, Africa, take dey compare all those one wey dey for street wey dey Europe. Even for Europe, we don get content creator. Na only one man, one Ishan man, soup no dey rain. Na only that one man I see for content creator for abroad. Wey dey abroad. All those rest people wey you dey see so, egbe wena ne ya. Thank you. Egbe, they don tire. No dey compare all those content creator wey dey Nigeria with all those one wey don frustrate wey dey Europe o, wey even wey dey Aduro, they don stay Aduro for 15 years, they never give them paper. They still dey misbehave for social media. Europe, Nigeria content creator, they are the best. Even the hungry make I pack go Nigeria, make I go dey do content. If not because of the children, to say me o see dey this Europe, dey follow myself, dey rubbish all those rubbish. I no go dey rubbish myself. I don't like video presenter. They too dey lie. They too dey lie. I no want them. Who you want count for all those Edo content creator, Edo social, all those social media presenter wey dey Europe? Who you want count come out? Tell me one person for the Edo content presenter for Europe. Tell me. Na only all those one wey dey Nigeria, wey dey Africa. Na only that guy wey dem dey call Soup No Dey Rain. That guy, that Isha guy, that my Isha Edo brother. Now let that guy dey do am the way the guy don dey do saga, he just dey talk am the way he see am. All those the rest of them, anyhow one, all those other people, they, which person dey play, which better thing wey dem dey talk? Which way we are, feel where you are, don't trust. I give her money, my supporter give her money, I don't help her. No be una dey talk. Una get any better thing wey una dey talk for wey una dey present? Una get any better thing wey una dey present? Abeg, make una enter house. Make una enter house. Una don hustle for Europe, una no make money, una no fit do anything. Na person matter una come take dey do, come dey hustle, come dey take do a presenting. Etuwa owa. I believe bloggers than all those people wey dey say dem dey present. Wetin una dey present? Na rubbish una dey present now. You understand? Even sef, the people wey dey do vlogging, na even dey get money pass, even dey get view pass all those one wey dey say, go on, which way we are, I don't trust, I give am money, my helper, they support them, they donate money to give mama me take rent am. The other one say, go on, na my godfather, I support one. Na rubbish una dey talk. Una no get anything wey una dey present. Make una go change una way. Na im make all of una, how many of una don use the money take do better thing? E no dey na. A month, 1,000, or the other month, 900, or the other month, 300. If you collect, like, money for 3 months now, the next 1 month, your colleagues see say you dey collect money, you come report you, they block your page. Na that one na life. Na life una dey live so. Una no dey shame. People wey even dey Africa, wey be say na supposed to dey cash out more than them. Na dem dey collect money more than una. Dem dey collect money more than una. Una no dey try. Una dey sleep. Una no dey try at all. Na to see as he say maybe as we just dey do this thing now, we just get like 100,000 view now. You just see the way they take come dey report. Dem dey report yourself. Na that one. Na that one na spoil those cyberspace. How long una wan do this thing reach? Their jealousy. They don't come and say, Their jealousy, their evil. I can never, anything wey be say don connect any of una wey dey. I dey tell my wife, anything wey connect all of una. Don't, me, I no near them. My husband say make I no near any of them. Whether the egbe can wa, because wa Make I no near. He say, my husband draw my ear. Wa o wa. Wa wa mo egbu wa wa mo egbu wa gbo talk. Yes o. My husband draw my ear. See all of them na the same. Make I just stay away. Dey do my thing. Even if I see you, I no see. Make I enter. If that one no say anything, do person papa wey don first die, go carry am come out say dey do saga. Later you come come and say you are the most influential, you are the name is successful. You are a rubbish person. You don't get sense. Go carry dead body, dey use am do saga. No get sense. We are more Go carry person wey don die. Dey use am do saga. Osaloba ni saga wa no wu ne. Otoni kere no me mi na mi ya o we kotisi no we do ya saga me. Mi a we ni mi egbo ne ti mi egbe la wo to imo yi di iwe bere ne. But we no la to no you come and we no do ya mo egbe but okay ka we ti ma le ya wo to mi ma we gas we bu we mi wa pese we bu. If una dey talk, una dey know wetin people wan believe. Say you wan do saga. From there, go gas. From gas, you go my dead uncle. Wey be say he don die for many years. Wey be say, the time when my uncle even dey alive, your mama, that time, your mama still dey, oh, you mu ye Kenya, we to take my go. But you come out, you come dey talk. Even though say that person give you the information, a guy, no concern me. E no concern me. E no better pass the sister wey get HIV, wey dey treat am. Wey me na me mass we face era. E never say era. E na you go so we on social media. We for e never say era. E mass era. E achieve say era. E six room era bo. Share the live, guys. Me mass erugwe. Erugwe e mass so for life. E me u erugwe ti wo. Erugwe ti we. Okay, yeah. Agbo agbo gbagbo yo bo e mass era. E face era. You understand me? Ula jọ ba le me competition do me picture ra we la na ya o saga we ate nuji. Gba gba we de ye kina. O ko na ye go social media ko ko da for no mu ke gabiari. Ma wo ko ma wo ko ma wo no gba we competition. Ma we ti we competition for life. You just come out for life, you say me be. You say me I want come out with you now. Me I for not pass a week. I for not pass most of all of you. Even in Omozu, I for not pass all of you now. But I don't need that. I don't need that. If you bet me, just give me only 1 year. If I not pass all of them, say me I follow una do social media things when I dey do, but I don't need that because I want me I live freely because I dey go out, I dey deal with people, I dey do my things. Who know me don know me. Wa ma wanu seven, wa ma gwan seven. Eme ma de unu wa seven, wa ma zedo seven, but iwa wu wa ya we. Ya say na eme level. Because me ti do ye gbe me ya wo ogodo me nu wa ye gbo ya wo ogodo. Yes. De wa gboza but de o bere do mo ka we la jadu ata live video. I was not even dream to even come out of social media and be talking like this. Because you people want to take me for granted that you think you know everything, you know all, you know everything, but you didn't know, you know nothing. Ege na ya la ja we tu wa igba ata we na we na mo. Ani se na mo se you talk. Wa wa yo to wa na ye mo so to ye we wrong. Na swear mo everybody fire down. Ege na ya agu na rubbish egbe na no matter because otu amu wa gbe. Ege na ya agu wa we ja ge. Ya we ja ge ama e weapon. Otu amu wa gbe. Jeti yare ni e weapon no. Anywhere, everywhere today na I dey pain una now say the children wey una teach work, they don even better pass una. They even dey do the saga pass una. No be back una come dey come dey wash now. Okay, yeah. But that time when they return and say don't do only say, oh, why? Ya show ya ya ya. Shut up and down. But today now, can you compare anybody with yourself? You cannot compare. Wa wu weka weka. Ma ka ma do pa wa kun a wa ki fa fa. Yes. Because today, all of una now, when you say, una start the saga right now, they do any other do nyanga nyanga, they say, una be oduga, una dey They don't use am spoil Today things, now, ko, no be sit down, no be back sit down, go sit down, go dey wash. Na back sit down, Yeah, you got go, I can tell you, I taking you serious. Well, you got go, you say thing if you want to me. You see say you want drive me at house. Wa ku me ma ma popo we, ame no gbo video won pe yi. Ma popo we, ma po no sugbo we. You got ri ogo no igwa ya fe, but wa na wa si mi e ye ke we we bi. Oh, yeah. Oku oku ni me de oku ni ri e. Wa ya te aja oyo, but o ma isu wa bo. Wa na wa do mo wi ame gboto. But then na wo ni a. Princess, thanks so much for the gift. Then na iwo tu wa gi to ta ye back seat ya ge ma no ere ni bi e kan wa ma e na. Wa gi to ma ni bi e kan wa ma e. Yeah, na igwese. Eh? They just spoil everything for Nobody show me what. If I want to come, if I want, I will come out, but I'm too big for that. Nonsense. Na nonsense now. Because Facebook, social media income, they can take it at any time. But if you dey work for company or anything, because people can report you, they report evil people. I will say they no dey report now for good, they go report you. If they just see say you just dey get viewer, your page just change, or the fans they want to report you. They just come and call it, they just look there. So make my husband just dey work. No be back seat all of una. No be back seat all of una dey. No be back seat. Ye ka, ye the back seat. Wa ijo wa na watch cinema. Na dey watch the cinema, it dey happen. Na dey cinema, wetin dey play now. Eh? Abi bi kan wa me level aba duro na me baby ya fe. Ya so gba we fra komos. Ye ya ri re. Ye wa ige na na. Iye iwe the bullies and yana. Ye my bullies or one area. Eni ebu wa ya na learn me down. Why la jama do I go where bully? Go na be say na una start the bully. Na una start na una generation. The lie saga. The bully now now. You know, mama, person wetin person don know, put am for body. Come on, go learn life oh. Una agbo eti ma. E like make dem learn, dem no like na. All the live video presenter in Europe, una no fit better one day because the one wey dey Africa don better pass una because dem dey do real skills. They are doing skills. Normal things. They don reflect on. You no see Edo babe. You no see the way carry his sister begin dey. No be say na so his sister be o. E dey do his things well. You no see am. People no dey watch am. People no dey get viewer. No, our own, the one come dey fight each other, dey lie, arrest people mama, dey do all those things. You go insult person papa, you go talk say person na say papa be murderer before he die. Only wait first. This wetin they call you, Major. You say oga, you no get work, so you dey work on Sunday. If you dey work on Sunday, oga Major, my husband no dey work for Sunday. Wait, let her know, wait. My husband no dey work on Sunday. Obewe. Na only Obewe na don dey know say dem dey work on Sunday. You wait. Dem no dey work on Sunday. You wait now. Okay. Ah. See me, I let you know. You Major, you if you dey use person paper dey work black work. Me, I no dey use person document dey work. Today na Sunday. Dem no dey go work. Tomorrow now, 4:30, I don still wake up dey go my own work. Na life contract that I get for Europe. Yeah? I no be mugu, I no be idare o. May I tell you, I no be person wey dey go dey use person paper dey work. You know say people like una wey dey use person paper dey work. Na dey work on Sunday. Yeah? Yes, me, I no dey work Saturday, Sunday for Europe. No. For Germany now, I no dey work almost 8 years for here. I no dey work Sunday, I no dey work Saturday. If that Saturday say I wan work Saturday, na still extra time, na just special arrangement. Devil can see God, and I still once in a while. Once in a while. Since almost 2 years now, I never work since on Sunday or Saturday. Say me I go work, say I no get work. Guy, make you dey your lane. If you don't know wetin you want, come make me go kill yourself. If you dey work on Sunday, my husband no dey work on Sunday. Go kpai yourself, my guy. See wetin dey talk say I no get work. You know say you no get sense. But you say na all those people now wey dey work on Sunday. You say na all those people wey dey insult person now. You dey put love and like. Dey tell them say I love you so much. I no need to check you. We no check you, Major. You no reach. You dey craze. We no need to check you. Ogun, na Ogun go kill your. You say go check who you dey talk to. I no fit check you. You no reach. We no know you before. You wan come make yourself relevant. Say you are not relevant. Come, see, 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 Ogun, wa bera wa be you are. So you are too small, Major. You too small. Oh, wa bera wa be you. Be Major. Where you Major go? You dey craze. You no see my name for there, say na confirm. What of your Major na person papa name? Major na your family name? I just tire. Wa bera wa be you are. Go kpai your pa, kpai your ma, kpai your family. I just tire. You dey craze. You wan come use us. You wan come get popularity. Na me wan make you popular. No, we no go check you. You say make we go check. Na make I drop this comment. You know say na so dem be. You are in water ni fradik netete. Eze. Water ni fradik netete. Ozuo mugu. Oze Major na Major. Wa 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 ke Major. Say na me where Major go? Who Major sun? Major gbiju e. Major gbera gbiju e. I no go check you. You wan use me get popularity. You wan check? You don baff? I no go check you. You don baff? You come check me. You don baff? Oh, we no go check you. Come check you. You wey dey smell. Na you come mumu pass. You dey wash mumu ma. Na you come mumu pass. You dey happy mo go wash your pay. We no go wash your pay. I no go even look there. I no go even write your name. We be celebrity. We no go wash your pay. You don chop? Na me wan come dey follow one person wey be say e dey smell. He say come go check me. Wetin I wan use you do? Who you help? I no know you before. Wait, who you be? He say you, wait, he say your head even correct. You go even call TikTok, come dey write. I just tire. I mean, me, I no dey see people. People dey do their content. I dey write. Hello, Flora Bello. Major, you are born like you. Good afternoon, Mama. Longest time. Major, you are soon. Now you be my biggest star supporter, Mama. Major, you are soon. Flora Bello, thank you so much. Major, no, wa. Major, no, you, man. Major Ojewe. Wa gbe o. Major Ojewe. Oye na yela la gbera. Ojewe. Major Ojewe. Ayela la gbera re Major. Ayela la lo pa. Major Ojewe. Major Ayela lo pa your papa. Oje goat. If you no dey fear, come, just call me for my line, or make you come block me. Make you know why I play play. Na social media, na all of una be Oduga. Na dem na for be CEO, na dem na for build that, na dem na for buy house, na dem na for do everything. Come man, make you see how una be everywhere to yeah, dey smell. Thank you for the love and like. Oh. Major no wa. A major no dey here kwa. He say I no get work. A major dey here. You wey get work, come. The work should not get work. I will say na my big platform you for the command. For don block you, report you to TikTok. Say, but I want make my husband TikTok grow. Just dey comment, dey fool yourself. Major, major no. Just dey fool yourself there. Leave, we will leave you. Make my husband take grow. My baby say he be Ozuo. Ozuo. Okobokio, Ozuo. Okobokio. So I don't know say this kind. Thank you for the rose, guys. Thank you. I no see say Major Ozuo. You know say your mate na, wait oh. You know say na your mate. Happy Sunday. Wait, mama. You know say na your mate na dey send me rose so. Not mine. You say no dey pay. You no send me rose. You no dey shame. Send us rose. You no go do your video make dem come see dey comment on your own. Ude Yeke. You no do your video. Send me rose na. They never even qualify to even dey do video. No, you never qualify. You never. E dey pay you. You dey find 1,000 followers. You go say if you come right here now, we come watch. Before you go come get 1,000 followers, you say easy. E no easy o. Mogu, you will not get level. E no easy. You dey score with person. E no easy to. You dey score with person for your house. Now you go come and call the talk to person wey suppose give you one room make you still stay. I fit give you two room make you stay, room and parlor. You still dey give me money. For here. I just tire. I just tire. A major no wa. A major no fair. A fake life be again on your. Emejo koboki o fe, koboki o fe. Emejo. Ekoboki o fe. Say come and check me. Emejo okoboki. He come check you. You will never baff when we are. Never baff. He come check you. You all look us. How your gallant reach. How your fine reach. We no get level. Na you. Look for. Na you will come go dey look for. We no look for you. You no get sense. If I ever see you for people you may know, I go delete you. Yes, na you no get level. Who am I? You look me like people wey dey follow all those kind of people wey dey use bleaching dey spoil their life. Guy, go dey your lane. Dey your lane. You don't get level. You never qualify to be. E no easy to get 1K o. You never qualify to be my friend. See somebody even write am, e no be easy to get 1K o. God bless you. Oh. James Samson, abi, I don't know whether God bless. E no easy to get 1K to take do live video for TikTok. Tell them, make dem dey jealous. E no easy. TikTok no be children, no be children's play o. No be children's play. Mogolizo. He say, "Come check me out." Who go check you? Who wan know you? Abeg, make una no go check am. We no why, Major no why. Na Okobo, Okobo. Okobo. Thank you guys. Please share the video. Pull up a like. Share the video. Okobo ki o. You just dey pain. You go say this man, you dey this stuff. People, you dey watch am. People, you dey give am gift. You just dey pain am. E dey pain am o. Go swear for your mama wey no born you well. Then if your mama born you well, you for even dey shine like me. Yes, na. Because you know your carry come dey insult somebody wey no near you. Person wey no talk to you. Who go kama your mama? Can you imagine? Greetings, oh, greetings, precious. I don't know you before. Precious one of Spain. Precious one of Spain. Good evening. They pay you? Eh? You come out dey insult somebody, no insult you, no do anything. You no get work. Oh, thank you so much, Angel. Thank you so much. Mona, go follow Angel. Oh, Mona, follow her for me. If you know say you be my fans, I beg, follow Angel. Thanks so much. Wey dey use black, wey dey work black work. I just go find your life. Oh, if you dey work black work for 10 years, you still be like person wey never enter abroad. Me, I dey tell you, no be say I dey mock you. Because the money wey you suppose to dey get, dem dey share am times two. Not the income wey you suppose get, wey dem know you for the country say you dey work. Na zero over 100. Zero over. Anybody wey dey use the paper dey work, na him dey get out everything wey you want. Na him dey get am. You are just cash out. You are just start, okay? Dey do black work, come dey compare yourself with me. Ogun ogbeju ẹ. Mary Edos Angel, thank you. Mary Edos, I greet you. Go work. I greet you, my sister. Thanks so much. Yawina. Yawina. Odo are Facebook. Okwo are Facebook. Hello, my people. Everybody go your day Facebook. E no good. E no good. Today na be 27. Yes. 27, abi? No, today na 26, 27, yesterday na 26. Okay, akwa we pay mene. On Monday, they'll pay my husband salary. Wa zuo wa. Me go dey Facebook, my husband go dey Facebook. What if they come block my husband, block my Facebook, kuko? They block my husband Facebook. I be presenter, presenter, presenter jeweler, I mean. Presenter Ogbu. My husband go continue to dey work. He Understand? No, na also. Iwa winner. Wa we, hello my people. Wa ni, wa bully man, wa bully. But if the time come, the end shall tell. The end shall tell. You understand? Me, my husband dey go, me dey social media. Come up for live, you call it talk to who pass una wey be say no be na me. Normal. Because you no fit buy like 15 euro credit, airtime, call it talk for live, dey talk bra, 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 dey talk to who no reach your place. Thank you. Thank you. See me for road, may you ask me. Yeah, boy, na your gbale gbenu. Eri awa no. Eri awa so, oh, ibagbe dawe yi ti ogbale gbe wa no nem le boy na tama me. Ma wa emi ro pa o. Me no. Udo rodo agun egun abata we, you no get, you no dey get work, no get work. Ma wa gba ye gbe, me ye, me n win a black work. I'm not doing a black job. I'm documented. Documented, you know, Owagba. Painters. Easy. Painters too. Easy. Oh, come on, come, come, You pay tax, do everything you want. Yeah, yeah, yeah. You know how many people I dey pay for people wey dey Aduro, people wey dey Dutch, wey dey job center? You know how many people wey dey use my money dey pay? Yeah. Every month. You come, you know how many years I start to dey pay tax? My brother, I greet you. We greet you too. Wey some people dey, some people dey. Oh boy. Some people come, come out for life, they say they don arrive, they no get anything, they never work for this country, they never even get anything. Na only mouth they come dey get mouth, say they dey bully person. Our better, our visual. Only mouth wey they take dey lie. You never do anything for the countryside. You go come, come and come dey bully person wey dey work, person wey get woman for house, wey marry a wife, born woman abroad. You come dey say you want who you bully pass? You sabi talk? Wait. You sabi talk? Person wey woman born four children for, you no fit do tradition, you no fit put money for the woman head, you no fit even do court wedding. You come dey compare yourself with me. Wa gbe o, my guy. Who were here? You dey sleep. Any man wey dey Europe, any man wey hair correct, wey woman don born one, born two for, you no marry that woman traditional and court wedding. That man is a useless man. Make the man no come out for live video, come talk again. Go come dey talk to people. Make go kill himself because people wey better pass. No, make go kpai himself o. Sorry, make go kpai himself. Because people dey wey better pass am. Oh, woman go born four children for you, three children, two children. You never do, you never do introduction. You never do a native law and custom. You never do court wedding. You go come out for live video, come dey bully one person. Who were, who were, who were Degiyeke? Who Degiyeke? Me na Ekegui. Adegiyeke. You go come and come dey talk. Where do agreement now? That's go and river born like that. You egbi. Kwa alaja me gugwa. Igugwa gini gugwa na. Mi o ba we do gwa, mana mi o ba we If I no get time, I leave una because una dey zuo for them. Na be mugu, una no get level na. Una no get level. Man wey get level. Social media no stop you say me you no work. Social media no stop you say me you no pay tax for the country. You go dey the country. You go dey bully people. You no dey work, nothing, nothing for you. You go come and you come dey shout for live video. Iye egbe saga, iye egbe laba. Iye egbe saga. Wow. Isaga ni egbe, enekere. We may, when me I dey wear agbada for this country, you see the Africa. Or you Africa. Now, now you want to do competition. Agbada wey be say I don even, you don wear am pass. Yeah, expire na. Iba me je agbada le bi ka we competition. Egbe wa wo. Come, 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 come and one call the competition with person wey be no be even your mate. Now, me and your mama supposed to dey drag age. Because you never reach 10 years old. You never reach 10 years old, your 15 years old, your mother senior me. Egbe wa wo. You come, come out, come dey talk, come dey talk anyhow. Share this video, guys. Put love and like. Do nyaga, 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 nyaga. Yeah, that you want to do this one. Weka, thanks for joining. That one na your godfather. This one na your godmother. A man wey get sense. Man wey get sense, dey use person dey do godfather for Europe. If say your head really dey work. Or woman wey get sense go use person dey do godmother for Europe. Eh? The way this Euro come reach now, godmother wey never fit see food take off his children, that one come give you food. Eh? Una some people dey live una fake life, una dey live o. Mo if una dey live am, so una no come dey match another person line. Nobody go talk to una. We no care. Una do una things by una self. Because people wey even dey godfather una, godmother una, they never baff. Yeah, my well. Yeah, my well na. Come out for life, they call it talk. Eni, eni, no, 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 he, na say he be this one. Na say they do saga. Ozuo, Mugu. No go work. Ozuo. No go work. Ogogo yo. Hey, I'm winner. Ozuo. Na for me, na me do saga pa. Eni egbe la wa. Ijuebu. Nene mi. Na so my, your mama na this. Your mama na that. Na, you, uwe wa zuo, uwe viye. We me no esunu. My God forbid for me to dey do present say I go dey hide for inside house, no let me dey go party, dey go out, dey slow out. I go dey, the way I don dey so, I can go anywhere, go able. Nobody will come meet me say that's why I do am this one. Before you see say I do something, now you first try me, now I try you back. Yeah? Come on, come, wetin una dey present? Wani owa. I mean, when we wire, we put on, we present. Wa owa, the bubo wa owa. See wetin person write. Oni Mujane. He say, Esther, Enoge don apologize to you and your husband. You never see the video. I never see. I said, I know no, me say the video come na lie. Enoge no apologize to us. I know before. We no get wetin we do Enoge. I know before because Enoge no apologize to us. I know before. You are there. Enoge no apologize to us. Enoge no apologize to us. Enoge no apologize to us. That one na lie. Enogie no apologize to us. When did you quit the movie? I don't like, I don't know, I'm a book, but I'm a Enogie no apologize to us. Enogie no apologize to us. Enogie ma apologize. Enogie ke ita we nye ba ogwa be ye gbe ya fin. Ete no ami no mo na. Be issue Enogie ye gbe ma be issue. In short, be issue Enogie. It does not na any man ya. Enogie, me I senior your mama. That day you go know say no be by to carry cap for head or to remove cap. Anything where everybody be dey inside am. And I will use yeah, show example. Go better. Not just see me for any junction. Just see me for any junction. If you call my name, Ogugu must be where there. I swear. I think where on where that's what you do. I go to nobody wey don't know you. I will let you know. Say yeah, I will use you. I will use you show example. Now me go use you to show example. Iwa one me. Imi I wey I show example. If I don't fit do am, you know say you your mogade. Iya ya wey I show example. Me for no say because if women dey saga men, na women be that. But you wey be say you say you be boy, say you want try me, say you want use me to shine. If I see you for anywhere, try yourself. As I see you for a demand party that if you try yourself now, and that small boy wey dem dey call Tutu Nobis, as the one I see me for that party that day, na for try yourself now. Me I show una the way I take dey. Na for show yourself. Oh, I don't mind you. We are doing one ha. Na to put the car for head. You get the mind to chest am. You get the orientation to chest am. You get the agility to chest wetin you represent. You no get am. Forget wetin, forget that thing o. No be to call a put car for head, but no be to write something for chest for share o. No be wetin dey forget wetin dey write for motor make enter inside the car. Because no be any motor wey write we shall deliver na it dey deliver. Now I tell you, you don show yourself dey do anyhow. The day wey be say me and you go jam, you say you go beat me, you go break my leg. That day, I go tell you who I be that day. You go confirm me. You go confirm me, man. My way. A station man, I say yeah. 'Cause you don too much for you. You dey misbehave anyhow. Thank God say na Germany me and you dey. Me I no be person. I no dey Italy now. I say maybe one day we go jam. You go show me that your power wey you say you get, that your level wey you say you be. You go show me. Me I go tell you say no be by put cap for head. Na the thing they no know wetin dey. Or no be by right, no be by right thing for chest. Na the thing they no know wetin dey. I will tell you the way I think dey that day. I will let you know say to say rugged no be for mouth. Na wetin you do, na the thing they know who you be. Yeah? Okay, aya, Jerry be no gi egwi, iya gwo egwi ya we junction. E dey no set. Wa mi na. Except say I no catch you for any junction. Except say I no catch you. I don do you, na me forget o. Me Except say I no, if I catch you that day, you go regret your life. Say, ah, I don't know. Me and you no be that your godfather things wey una dey do. That one wey una do that day o. Me I dey tell you, go ask your godfather. You know me, na confirm. No be say for mouth. Where you go sell, you go see how you take play now. Thank God say you say they don't give you 6 months, abi 1 year, abi 3 months. Even though na one passport they give you, the day when me and you go see, if you don't show your ruggedity that day, Promise us there. Promise Omozuo. Just come out. Promise Omozuo. Small pikin. Just come out. Promise. You go just beat Jerry. You go just see Jerry. You go just beat am. Promise away. You say you no fit do anything. You know say we no fit do anything. Why you dey wash? No be you come be Omozuo. I no fit do anything. Make you lock up. Me very rich. You know say we no go fit do anything. Why you dey here, Ozuo? We have a own better on. Me, I don't sell. Ozuo, Kobo. As I don't talk this is so, I don't talk, I don't talk. When you go sell, you go see here. Now you go shame. But I know say that you see, I know say Jerry. I no fit do any. I beg no fight to my brother. No, we no go fight. No worry. I no go fight. I go put. I want position on me. No say I too pass for the country. Because if you dey inside that room, where that small room wey they give am, you go dey make mouth, you go dey make mouth, you go dey talk anyhow, you go dey brag, you go dey talk. People dey tell say, "Hey, bros, Obi Okakere na my carry where you want talk say me with am mate." Say na so you see me with am me. Mami, ye no girl. I don't blame you, sha, eh. Social media see me, yeah, eh. I don't blame you. When you see me for inside, I don't buy you pass. Why you not misbehave? You see? Me, I place you for where you belong to. You see? I for place you that, na that day I for let you know say even me even fuck up. Na that day I for let you know say I too pass you. You see? If say I place you that day, na cry for the cry the way you go arrest your mama. You dey cry, na that one, na that one. Na only cry you cry. Na only cry, na you go cry. But na you know say this one na those small brother wey just new come out for camp. Wey be say he and his wife wan start life. I just leave and say, oh no, because Because we no dey look for trouble. We no like trouble. How we say we do am now, na so you go see dey cry dey go. But we no want. I don't know if you arrest your papa, you never arrest your mama, you don't arrest your, wetin you do? Una no still settle together. No be because of the both party wey you go arrest your mama, you come dey insult us. We no do you anything. Since when be this social media, wetin I don do you wey you come come mind, wey you come insult your papa? E no dey. I no do you anything, na you dey find me now. E no dey. Eh? Na you dey find me. E no dey o. Wa gbe o ga wa o wa. When the money comes, some magic women like wa ma wu we no bi o ka kere. Ne ma carry we. Your phone don, your battery. Mo still leave am small. The charger dey there, na just But you no fit do am. No worry. Let's say we plug am. As we just do am, na so we even take dey do video sef. E even better like this. You sit down where you like. Give me the charger there. Just give me the. Unless say you wan offer. So na be the thing o. Nothing dey happen. So na me you no fit put on, just leave am finish. Maybe if you just offer. Maybe if you remain five and this thing you just offer. So na be the thing, my people. It's okay, please. Okay, now my fans say it's okay, please. I don rest. Let me say me. We don rest. We just dey talk wetin dem dey do. You don't now catch all those people wey dey misbehave for social media. E no good. I will catch una that day. Now come know say that Jerry. You know how many presenters don see me for party? Dem no fit do anything. All of them now lock up. All of them dey lock up. Even that lady, that woman, that unshakable wetin wey dem call that one. Wait, how many times wey don see me for party? No be 10 years. He no apologize to me o. Where the apology? He no apologize to me, God forbid. But if he apologize to you, why not forget? He no apologize to me o. Na you apologize to, not be me. He no apologize to me. Enoge no apologize to me. Don do many many things. I go to DJ party. Enoge don do many many things. They play cover that thing. He don do many many things. He don do many many things. DJ party mo fẹ́ràn lọ àmọ́ ìbọn gbéra rí jẹ. Mi a kera bo weji we. E ma no ri me dinu we mi a be beg e. Promise, I'll block you. We Sonia e. A promise. If na you be Enoge wey dey behind this fake account, I'll block you. Go wa Sonia. If I block you now, you say I block you. Edu ni me na ni egwe de ma agile mi egbe ni. E ti onge ni olu e ma me. Olu e be ni ya me level e no na go social media. Ọmọ agbọ̀n ni. You know we la we you know we we zu on social media na tie body ra bi ju e me bi ona misbehave ti police. Ita me police obeni ke me boy na. Good afternoon, Princess. I know what I fit do now. Princess Love, good afternoon. I be small pikin for Germany. I no be small pikin for Germany. I never, Double tap, guys. I no dey send anybody. Anybody wey you find me, I go find her back. Double tap, guys. Double tap, double tap, double tap. Double tap, oh, double tap. Share the video. One small boy wey never. He say me go dey call am small boy. You be small boy, I be your mate. I be your mate. You be small boy now. You don't know. Because say, see, say me and my mama has do 40 years. Ọ̀gá, ó ti gbọ̀fọ̀, dání agbọ̀fọ̀, dání kẹ́ gbọ̀fọ̀. Mẹ́nà wí Yorùbá náà wà kẹ́ gbọ̀fọ̀, ìdò agbọ̀fọ̀ ma. Dọ̀wọ́ ní dọ̀wọ́ náà ẹ̀pì. Yẹ gbọ̀fọ̀ ẹ̀ bá, who you help? God forbid you. Ẹ gbọ̀fọ̀ jealousy, jealousy of No, we no fight. My husband no fight. He just dey talk. If you misbehave, we go fight. That's how it be. Ẹ sáfẹ̀ yẹn lè náà wá sẹ́wẹ̀ wípé. You no fight am. No, me, I no allow my husband fight am. But if he no give, oh God. How is the family? We are fine, oh, big man. Thank you so much, big man. We are fine, oh. We just dey talk wetin dem dey do for this social media. All in the name of they wan make money, social media money. They lie. They bully other people. People say, "Na this one, na this one." You go dey talk anyhow. They bully other people. You go dey talk anyhow. You go dey swore, you go dey, "Who you be? Who you be?" Yeah, go cover this one. Who you help? They no help anybody at the end of the day. Ire wo na no we kere. Udo la go agume gwa ni ya. Gwe na ma be ni ba ma we ma ra ma ju. Udo la go agun ni ya. Jere ni ya, gbe jere ni, gbe jere ni. Unu wa je unu. Gwe na ti ma o ana ni 1 hour ni ma we. O ma na ki cripple. Wa wa ni ki. Eja ne ma ni ye. Awa ye 1 hour no da for me. U wa ki cripple, u wu ne. La ni la bi to lo azu. Aye ya we pe ya we. Ejeni. Ogun ogbiju e. Iju e no o wa no gbigbi agere agbo a. Egbe ma ho. Ije ni aga owo. Abu egi me ma ni Monica donate go ni general pay wa igi rent ne. House rent. What I say, you come dey follow me dey do competition. You wey want to build only one self contained wey you never even build finish. Come dey do competition with me. Wow. Yo, kakiri. Only me, I offer na since you don dey go. Don't round up. Me, ni sabi wani wo wa na. So thank you guys so much. Share the video, thumbs up, please support your girl. Support your girl. Now, know say I be very calm person. I be very nice person. No be me dey see. Now, because of my calmness, I will say that my husband dey do video. Me, I will like to go go one. I will be having yan is like yan say let me. My husband will do saga, do saga, do saga. He no know where to stop. Na me go come carry am say, "Abeg o, offer, e don do, abeg, e don do." No, like, they let me know. They dey So this one say na be this one. They call the cast and they fall say, "Are you dey look this? Are you na wa?" They dey learn. Happy Sunday o. Happy Sunday, everyone. To be frank, the boy. So na be the thing, my people. I go dey end this video. I really appreciate you guys for watching. God bless you. Try and share this video for me. Try and share this video for me. Try and share this video for me. Thanks for watching. God bless you.